Það er svo að landslið komið saman. Og það styttist í EM, hvernig, svona, hvernig er að hitta stelpurnar allar? Það er bara ótrúlega gaman. Við erum mjög spenntar fyrir þessu og bara, já, geggja að koma aftur saman. Hvernig bara svona staðan á þig persónulega, hvernig skrókurinn? Ég bara mjög góð sko, 7.13. Mm. Jú, ég fekk eitthvað smá högg fyrir nokkrum vikum en það er ekkit vesen. Það spila með Brann í Noregi, hvernig hefur gengið í byrjun tímabils? Það er búið að ganga bara vel sko. Við reyndar mistum okkur aðeins á móti Rosenborg en þrátt fyrir það þá er þetta bara búið að vera nokkuð gott hjá okkur sko. Og svona bara samkeppni í Noregi, er þeir eru á toppnum eitthvað, er ekki? Jú, við erum á toppnum. Er það klárt markmiðin alltaf að vinna deildina væntanlega? Auðvitað, það er alltaf markmið að gera betra enn í fyrra, en þær gera í fyrra, þannig að það er unni í fyrra, þannig að nú er það bara, já, gera enn betur í bikar líka. Ertu ánægð með þína spilamennsku í byrjun tímabils? Svona upp og niður. Byrjun mjög ánægð, svo fæ ég högg og þá svona kannski detta aðeins niður en annars bara ágætt, sko. Er þú og Berglind að spila sömu stöðuna í liðinu? Nei, sem sagt, við spilum með tvær tíjur, einn frammi og tvær tíjur og upprænlega átti ég bara að spila sem tíu og Berglind upp á topp en svo náttúrulega er hún búin að vera meitt þannig að ég er búin að spila upp á topp en senst að leika og byrja hún á toppnum og ég sem tíja. Er það svona þín uppáhaldsstað fremst eða ertu bara að lofa með þetta? Sko, uppáhaldslega er ég náttúrulega á kantinum sko en ég fíla mjög að spila frammi og þessi tíusta fíla, hún er og þetta er ekki svona basic, ég er meira svona út á kantinum og sem framherji sko þannig að það henda mig vel. Þessi lending eftir erfitt tímabili í Frakklandi, er þetta bara allt annað líf núna? Já, þetta er allt annað, þetta er miklu betra og mér líður mjög vel hana. Þetta er bara frábært að ég hafi fengið þetta tækifæri og það gengur svona vel. Þannig. Steini sagði að þegar leikmann hópur var kynntur að það var ekki búið að sitja eiginlegt markmið, búa því núna? Nei, ekki, en við vorum bara, þetta er bara fyrst skipti sem við hittum stallar, sko, þannig við erum eftir að setja sniður og hérna ræða málin. Takk fyrir þetta ákvæmgjörg.